Abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư adih, mŭt tơma ƀơi anih lŏn čar Campuchia, kơ hmâo tơpul ƀing Yuan hiư̆m plư kơ ană ƀuôn sang Đêga ta, yua sĭ wơ̆t kơ Yuan ñu pô mơsĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi anai lĕ ană ƀuôn sang mơi mơtă mơtăn grăp blan grăp thŭn, brơi abih bang bruă ta ih ƀuh. Amăng tơlơi hơdip ta anai ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh ană ƀuôn sang ta anai gah ta anai. Anŭn yua hơget lĕ, ñu ƀu plư lu ôh ƀing Yuan ñu ră anai, yua Yuan ñu lĕ, anai lĕ lu mơnuih arăng thâo laih. Anŭn hơnai hiư̆m pă, hương ñu lĕ kiăng plư pơmŭt ƀơi anih lŏn čar tơpơngư Đêga ta pô yơh ră anai. Anŭn lŏn čar Đêga ta ră anai lĕ lu ñu ngă mơneč ñu brơi yua ia drao ma túy, thuốc lắc. Laih dơ̆ng ană ƀuôn sang ta lu tơlơi kơnap. Hưp ham kơ prăk anai, tla đa đom mơnuih anai. Laih lu mơnuih mơ̆n nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai hă anai đa nghiện ma túy anai dih yơh, djăp djang. Anŭn mơi ƀuh tơlơi rup ayŏng adơi plơi pla ta hmâo đăng đĭ kơ tơlơi hmâo djai mơ̆ng anih Campuchia yua rơtaih. Dua čô. Dua čô anŭn lĕ ka thâo sang pô hlơi ôh. Anŭn kiăng tui ĕp lăng sem mơnuih, lăng thâo krăn pô anai hlơi ñu, hlơi anai. Nao mă bruă nao pơ Campuchia. Anŭn akŏ ñu anai ñu iâu cảnh báo, ñu iâu khu vực tự trị Mondulkiri, xây ở Campuchia, sát khu vực Đắk Nông. Anŭn anai dua boh anih anai lĕ jua anih Campuchia lĕ arăng xây pơtưm anŭk ngă bruă tui ñu hyu, mơdah hyu mơthưr ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ta lĕ hơnai ƀơi anih khu Campuchia lu công ty, net công ty prŏng mă bruă ñu yap việc nhẹ lương cao. Anŭn tơlơi việc nhẹ lương cao anai ta ƀuh ayŏng adơi plơi pla. Hiư̆m ƀơi ta ƀuh việc nhẹ lương cao anai. Mơ̆n mơ̆, ƀu djơ̆ mơ̆n tơl ôh. Anŭn anai khu ñu lĕ, anih anai lĕ, anih hmâo, anih ñu yap xin việc ñu iâu đi làm tự do khu vực Đắk Lắk, Đắk Nông. Cẩn thận. Ñu iâu người đi làm khu vực. Nhiều người bị lừa. Anŭn ta ƀuh lu mơnuih ƀing hyu arăng plư ră anai hiư̆m pă, ƀu hmâo tơlơi sĭt tơdron ôh. Hmâo bruă mă, bruă mă anai lĕ tui hăng ta yap, ñu yap anŭn anih, ñu iâu mă bruă kơ tơlơi mơtĕk mơdar hăng casino, kon casino. Ƀôdah hlăp engine. Khu anŭn mơ̆n. Anŭn khu anŭn lĕ thâo tăm tih anŭn blan 2, blan 1 blan 2 arăng triệt phá laih hlâo dih. Samơ̆ ka ƀu abih hơnai dơ̆ng lu hloh anŭn dơ̆ng. Ƀơi anih Campuchia. Yap, ñu iâu Đắk Nông, Đắk Lắk. Anŭn akŏ ñu čih anai, khu tự trị này nhằm vào khu vực Tây Nguyên, nhiều người đã hiểu nhầm khi một số đối tượng lừa đảo luôn buôn người bị bắt trước đó hoạt động lừa đảo, giam xuống. Tuy nhiên, các công ty lừa đảo ở khu vực tự trị có hàng ngàn công ty. Ƀu yơh. Anŭn ñu lĕ ƀing hiư̆m plư lĕ hơmăng rơbâo công ty tăm ih tŭ anŭk mă bruă. Laih dơ̆ng hmâo anih mă bruă ƀơi anŭn. Ñu iâu công ty thì kịch bản lừa đảo vô cùng đa dạng, không bao giờ hết. Các công ty lừa đảo ở Campuchia hướng thẳng về Việt Nam. Ñu iâu để lừa đảo do các bạn trẻ chơi trò đỏ đen. Ih ƀuh yơh. Các bạn trẻ ham việc nhẹ lương cao, việc nhẹ lương cao. Các bạn trẻ bỏ nhà đi. Nhưng tơlơi abih bang bruă ƀing tơm ƀing pôl ƀing ană ƀuôn sang wơ̆t ƀing sơdai bruă truh anai lĕ hưp ham tơlơi ƀơ̆ tơlơi anai việc nhẹ lương cao anai lĕ tañ tăm yơh nao. Yua tơ anŭn tơlơi abih bang bruă mơi mơthưr, ră anai hmâo rup tơ ih ƀuh mơi brơi ih lăng rup ƀơi tlôn hmâo dua čô djai anai hiư̆m pă lĕ. Anai. Tơlơi djai anai. Djai lĕ ƀu djơ̆ djai tơlơi ruă kơ, djai yua kơ taih čăm pit. Anŭn tơbiă mơ̆ng či pơkŏ mơ̆ng tơlơi bruă mă. Laih dơ̆ng bruă ngă pô tơdah ih nao sĭ pơ ñu mă bruă pơ ñu hiư̆m pă, ñu brơi ih thâo hiư̆m plư mơnuih mơkŏn, tơdah ih plư mơnuih mơkŏn ƀu thâo ƀu hmâo ôh, ƀuh ñu mơdjai. Anŭn hơnai mơi ƀuh lu ană ƀuôn sang Đêga ta. Đa lĕ lui bruă, đa lui ung, đa lui mô̆, nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai, đa nao mă bruă Campuchia. Kiăng hmâo prăk lu. Ha čô mơ̆ng blung nao anai lĕ ñu brơi hmâo prăk. Truh mơ̆ng tơdơi anai hiư̆m pă ayŏng adơi. Mơ̆ng tơdơi dơ̆ng lĕ, ñu ƀu hmâo dơ̆ng tah. Hmâo pô plư mơkăn dơ̆ng. Yua anŭn mĕt wa, hrơi anai lĕ, ană tring ƀôn sang Dêga ta pĭt tơnao dơ̆ng tah. Lŏn ala čư̆ čan kyâo pơtâo ta pĭt lĕ. Kơnơ̆ng ană biă ta hiư̆m mă bruă arăng hmâo tơlơi hơdip. Anŭn mă bruă hmâo tơlơi hơdip lĕ anai ñu hmâo số phận ñu mơ̆n, mĕt wa. Đa hlơi hmâo prăk, đa hlâo ñu djai yơh. Anŭn mơ̆n dah grăp hrơi mông, ayŏng adơi plơi pla ta. Hơnai lĕ ƀu djơ̆ Jrai ta ôh plư. Ƀing Yuan plư, anăm Yuan dŏ mơ̆ng ƀôn ta anŭn yơh, hiư̆m plư. Đa ih đom hnơ̆ng ñu 10 triệu. Đa 20 triệu, ñu hĭ ĕp pơprŏ ih công ty ih. Công ty anŭn lĕ ƀu djơ̆ công ty chính thức ôh, công ty ma ñu yơh. Ƀu thâo địa chỉ ƀôn anŭn. Ñu yơh brơi mă địa chỉ, đa địa chỉ ƀơi Hà Nội. Đa địa chỉ ƀơi Đồng Tháp, đa Đồng Nai, đa Bình Dương ñu brơi. Samơ̆ ƀu djơ̆ pơ anŭn ôh, ñu biă lăk pơ anih Campuchia ñu rơsĭ ih pơtih či. Yua anŭn ƀing Yuan hơnai lĕ, ih ƀuh ñu nhắm hướng về Tây Nguyên tơm lĕ ñu kơ nhắm ană ƀôn sang Dêga tơm yơh. Kơ tơlơi tluh kơ prăk, yua đom hnưh kơ ñu. Anŭn yơh, đa tluh sum ao čut, đa lĕ yua ma túy, nghiện ma túy, anŭn lĕ hmâo tơlơi pơmĭn đôč kiăng nao yơh, tŭ hmâo tơlơi mơak đôč. Ñu ƀu thâo ôh tương lai tơlơi hơdip kơ ñu pơ anăp hiư̆m mơi. Yua anŭn yơh ta ƀôn sang. Anŭn mơi mơtam mơtam mơi yơh lĕ anai lĕ hmâo lu mơnuih mưč mač kơ mơi. Ƀing ih ƀu thâo hiăp, ƀing ih thâo ƀuh ôh, ƀing ih thâo lĕ ñu lĕ. Yua anŭn mơi ƀuh mơ̆ng trang mạng xã hội hơnai lăm dah đĭ djăp djang. Yua hơget ih ƀu lăng ôh yua anŭn ƀôn sang. Tui anai lĕ abih bang bruă arăng hmâo mơtă ñu yap huyện Ia Súp, số 47, P1, arăng thư. Anăm nao kơ tơlơi đuaĭ hyu ôh, kơtring anih Campuchia, yua hơnai lĕ arăng khu vực cấm, ƀu brơi ană ƀôn sang ta nao ôh. Samơ̆ ană plơi pla ta anŭn lu ƀu tơlơi luh, ta hmư̆ arăng. Đa ană dăm, đa ană dra, đa hmư̆ tơ kơ prăk. Đa lĕ ka ƀu nao ưng lĕ prăk hlâo, đa ñu ƀơ̆ng, đa brơi sum ao čut, đa brơi sum ao. Đa brơi dram gơnam yơh, či kiăng nao mă bruă. Samơ̆ ƀu djơ̆ mă bruă anŭn ôh. Anŭn hơnai mơi mơtam mơtam rĭm čô, rĭm plơi, rĭm anih, rĭm tring. Hơnai pơ ih răng. Pă ih răng, ih răng Yuan mă dŏ mơ̆ng plơi, mơ̆ng ƀôn ta anai. Ñu mơ̆ng blung sĭ mlĕ đôč. Samơ̆ ñu ngă mơi, ñu yua ĕp, anŭn mă bruă, tơdah ih kiăng nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai, Sài Gòn, Ả Rập Xê Út, lu ñu biă ñu ngă hrơi hră truyền đơn hơnai. Hlơi kiăng nao mă bruă lĕ ñu biă ñu đăng ký mơ̆ng ñu, dah ih kiăng kơƀah prăk lĕ ih brơi ưng hlâo. Ñu ngă, ñu čưng brơi. Samơ̆ tơlơi anŭn tơ ih răng yơh tơ ta. Yua hơnai lĕ ană ƀôn sang ta lĕ ñu nao mơ̆ng tơlơi kiăng pơrai abih bang ană ƀôn sang Dêga ta. Yuan, ñu pơrai tơm anŭn tơm anai ta ƀu abih ôh Yuan ñu lu. Pơ ană ƀôn sang ta, mơnuih djuai ƀiă. Sa dơ̆ng ƀu thâo hluh ôh tơlơi phiăn. Lu lĕ tơlơi plư. Tơdah ih lĕ tơlơi plư Yuan čăm ƀing arăng, arăng djai hĭ pơ rơngiao dih, hiư̆m pă. Hmâo mơ̆, kiăng djru. Ƀu hmâo pô djru. Tơdah ih nao kơnuk kơna ñu mơ̆. Hiư̆m pă kơnuk kơna ñu đĕč, ñu lĕ kơnuk kơna, ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ lĕ bruă anai ƀu djơ̆ bruă mơi, ƀing ih kơ ih, ih nao. Yua anai ƀing ih mă thâo kơ mơ̆ng mơi. Anŭn yơh. Anŭn anai tơlơi soh anai lĕ mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă kơnuk kơna brơi. Pơ ñu thâo laih mơnuih công ty lừa đảo yua hơget ƀing kơn ƀuôn, ƀing ƀuôn người lĕ rai truyền đơn, ƀôdah yua bê, ƀôdah yua hră djăp anih, ƀing ñu ƀu mă. Ƀing ñu brơi, ƀing anŭn đuaĭ hyu, mơ̆ng plơi djăp hyu plư mơnuih. Ƀing ñu brơi anai yơh. Pơ tơ arăng djai mơnuih, tơ djai hyu mơnuih, tơ arăng sĭ čar dih, sĭ čar anai hiư̆m pă, ñu đổ thừa, ñu lĕ ƀu djơ̆ bruă mơi. Ƀu hmâo liên quan mơ̆ng mơi. Anŭn tơlơi ñu lĕ hmâo liên quan mơi ôh, yua hơget mơ̆ng blung ñu lĕ, ñu lĕ hmâo công ty pơmă, hmâo địa chỉ, hmâo anăn ñu brơi. Pơ tơ sĭ hyu mơnuih, nao Ả Rập Xê Út, đa djai Campuchia, đa dŏ pơ dih dŏ pơ anai hiư̆m pă ñu lĕ ƀu thâo ôh, bruă anai ƀu djơ̆ bruă mơi. Anŭn chính thức tơ ñu brơi ngă kơ ƀôn sang Dêga ta. Anŭn mơi mơtam mơtam brơi rĭm čô, rĭm tring, rĭm anih, brơi tơ ih răng ană tring ƀôn sang. Ră anai ană ƀôn sang Dêga ta. Hơnai Yuan ñu kiăng pơrai abih bang, brơi ih thâo anăm thưp ham. Anăm tluh prăk mah tơ ñu ôh, brơi tơ ih hơdip kiă kriê sang anŏ. Laih dơ̆ng pla kơtor dêh. Krăp ƀơ̆ng hơdip krăp rơmô. Yua dah ih thâo laih bruă mơni mơnăp, ƀu thâo sui hrơi ôh. Yua dah lŏn ala anai lĕ ƀu hmâo tơlơi đăp năng. Pơdjai ană ƀôn sang Dêga, lĕ pơdjai ană plơi pla, dah lĕ pơdjai, djơ̆ mơ̆ chính Campuchia, Campuchia hmâo. Yuan pô. Dŏ cai trị mơ̆n anŭn. Leh dơ̆ng chủ ñu Trung Quốc khua ñu ƀuh yơh. Kơnơ̆ng Trung Quốc brơi prăk nao Yuan dăng Yuan mơ̆n či pơčăm ƀing. Kiăng gưt tơlơi phiăn kơ ñu. Anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn mông anai Jrai New Free čih tơlơi yet lem tam tam brơi ƀuh rup ƀiă ƀơi tlôn anai ƀing djai. Ƀơi anih Campuchia, dua čô anai mơ̆n ƀă. Anai, djai yua kơ tơlơi čăm ƀing, yua anŭk mă bruă. Anŭn ĕp mơnuih kiăng pia kơ lĕ dua čô djai anai. Anai, hră anai, ayŏng Thưr kơ anih Ia Sŭk. Mĕt wa. Kơkuh bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang, ih sem lăng hmâo mơnit mông tơ̆ng mĕm đung đĭ tơlơi yet lĕ anai.